Elisa moya ka baba uzana moya ka baba uzana moyo ingcwele titi uzana to divine in the mount moya baba ngiyacela baba uze to serve to drink in the mountain my brother don't drink the cup of tea in the mountain of river hey awungena uqinta izimnyama kule church le Wena mathimini hambe khipha icethu sakho le. Baba qoqelela abantu abako namba babuye echurch vela madimoni baba Nkosi. Othe uguqe mbali. Ngicela ubuyele ubuye kuhle lapha ngikukhulekele. And futhi ngithuze ngimoya ungakalahleka usondele eduze ngibona ubunzima. Ngabe ufuna ugqoka into ezifitshane. Hayi athola laphambanisa umonwele la. Ngizocela unceda ngithi wena usubamba amakhonde emamane ngisungitshela ngokugqoka hayi wena uyaphisa lo awuphikisana no right ekhanda baba right ekhanda mazi baba nangu useqalisile mazi baba ongumndebela ngikaze ngimbone ungwangaphi vele ungakuphi Jehova ngicela ngaphi hayibo lalela mina profita lokho okumprofita baba Jehova onwele Nkosi nangu yana ngikhuluma ukuthi ungena la madimoni kuyami church uphumayo lana mina Ufuna ukubonwa ngibona endlini uhlezi endoda yakho lishuphana hayi baba angilandoda ngisasemncane vela ngayini akula umuntu ongubaba hayi umoya lahleka divine tourism mangibona mbona ubunyuzo bungena mlinde yi1 baba ngicela ubuze izingelosi zingikhokelele ngibone baba nangu udalela uthwele ubunyama Nkosi yami right ngibona kule ndaba yomsebenzi ekhaya uvele tsholo njani hayi ambuye tsholo my way ngayala umoya lahleka mani wena umoya umoya ngokhuluma kungabe ekhaya hayi ekhaya nje maswingo ngibona umama wakho wasuka wayeharare hayi baba imoya wakho hayi phume tshana wena yonke into yala phuma ungongcela ulahleki Jehova phela ugokelele baba nangumuntu yala yonke into yiprofita mina ngiyabona Nkosi yami ngeke lahleke I don't know baba profit wamanga hayi baba